Түмэн Улар Көхтан Албан Аввакумов. Федор Костиков Россия спордун маастара Таатта, Юрий Сэрмячиков Ака спордун маастара Томпо ыҥырыллаллар. Приготовиться к А Жанкал Дамдинову, Ньургун Терентьеву. Үс күнүргэ төрдүс эргииргэ биэн сэттикилэҕэ Пантелеймон Николаев Үөһэ Бүлүү сынньанна. Бэлэмнэнэллэр сентон килэлээ ветераннары Петр Осипов, Максим Добровскай. Үс көбүөргэ Петр Осипов, Максим Забровскай үс көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Өскөлөргө хапсыыны кыайда Бүлүү бөҕөһө Айсен Никифоров уонна дьиэк кыайыылаах аҕыс очколаах ыйааһын лидердэрэ холбосто. Эдиганан биһан сэттэ килэҕэ аабылаппа биэс буолан түөтэргин кэлиитэ. Аат-энерго хапсыыны кыайда күөх муннуктан хапсаҕайга республика чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара Томпо Боотура Юрий Сыромятников. Бу кабинка хапсыыны кыайда Түмэни.